Hello students, we are learn about chapter 2nd quadratic equation. Paper first, chapter 2nd quadratic equation. First activity. Activity. Classify the following polynomials as linear or quadratic. Classify these polynomials as a linear polynomial or quadratic polynomial. लिनियर पॉलिनॉमियल लिनियर इक्वेशन इन टू व्हेरिएबल्स मध्ये आपण पाहिलेले लिनियर पॉलिनॉमियल कशाला म्हणतात डिग्री ऑफ द इक्वेशन इज 1 that is degree of equation is 1 polynomial in one variable having degree 1 is called linear polynomial which one is a linear polynomial 5x plus 9 degree of this polynomial is 1 hence it is a linear polynomial 5x plus 9 degree of the polynomial is 1 then also degree of the polynomial is not 1 degree of the polynomial is 2 if degree of the polynomial is 2 then it is a quadratic polynomial that is x square plus 3x minus 5 is a quadratic polynomial डिग्री ह्या पॉलिनॉमियलची 2 आहे म्हणून हे क्वाड्रॅटिक पॉलिनॉमियल झाले 3x minus 7 degree of this polynomial is 1 hence it is a linear polynomial 3x minus 7 again fourth one 3x square minus 5x degree of this polynomial is 2 hence it is a quadratic polynomial 3x minus 5x last one 5x square that is degree of this polynomial is 2 hence it is a quadratic polynomial these are the quadratic polynomials and in quadratic polynomials in these quadratic polynomials by taking the value of this polynomial is 0 या polynomial ची value 0 घेतली की ते झालं quadratic equation for example hence x square plus 3x minus 5 equal to 0 is a quadratic equation then 3x square minus 5x equal to 0 is a quadratic equation and 5x square equal to 0 is a quadratic equation आपण लिनियर इक्वेशन आणि क्वाड्रॅटिक इक्वेशन पाहिलेले लिनियर इक्वेशन म्हणजे ज्या पॉलिनॉमियलची डिग्री 1 असते पॉलिनॉमियल इन वन व्हेरिएबल हॅविंग डिग्री 1 पॉलिनॉमियल इन वन व्हेरिएबल हॅविंग डिग्री 1 इज कॉल्ड लिनियर पॉलिनॉमियल अँड इन दिस पॉलिनॉमियल which is in one variable एकच व्हेरिएबल पाहिजे x आणि y असं नाही दिलेलं या ठिकाणी xच पाहिजे किंवा सगळे व्हेरिएबल yच पाहिजेत ज्या पॉलिनॉमियलमध्ये एकच व्हेरिएबल असेल आणि ज्याची डिग्री 2 असेल त्याला क्वाड्रॅटिक पॉलिनॉमियल म्हणतात आणि क्वाड्रॅटिक पॉलिनॉमियलमध्ये इक्वल टू 0 घेतलं की ते झालं क्वाड्रॅटिक इक्वेशन Now, standard form of a quadratic equation. Quadratic equation चा standard form आहे. आपण linear equation चा पहिला standard form ax plus by plus c equal to 0. Then we write the general form that is standard form of a quadratic equation is ax square plus bx plus c equal to 0. In this equation there is only one variable x and degree of this polynomial is 2 is called a quadratic equation and equal to 0 hence it is a quadratic equation where a b c are real numbers. Standard form is ax square plus bx plus c equal to 0 where a, b, c are
real numbers. A, B, C are real numbers and A is not equal to 0. Most important, A is not equal to 0. If A is equal to 0, then it is not a quadratic equation. It is a linear equation. Not a quadratic polynomial, it is a linear polynomial. A is not equal to 0. Hence standard form is ax square plus bx plus c equal to 0. If in this equation b equal to 0, now b equal to 0, b ची किंमत जर 0 असेल तर b into x 0 येणार. दॅट इज इक्वेशन कोणते येणार? ax square plus c equal to 0. It is a quadratic equation also. Then if c equal to 0, c ची व्हॅल्यू 0 ठेवू. If c equal to 0, c 0 असेल तर काय व्हॅल्यू येणार? ax square plus bx equal to 0. It is also a quadratic equation. And if both b equal to 0 and c equal to 0, then b ची किंमत 0 असेल आणि c ची किंमत 0 असेल तर काय येणार इक्वेशन? ax square equal to 0. These both are a quadratic equations. Solutions or roots of the equation. What are the solutions? What is mean by the solution or roots of the equations? The value of the variable which satisfy the given equation is called solution or root of the equation. ज्या व्हॅल्यूने ज्या व्हेरिएबलच्या व्हॅल्यूने इक्वेशन सॅटिस्फाय होते त्याला सोल्युशन्स किंवा रूट्स ऑफ द इक्वेशन्स असे म्हणतात. नाउ एक्झाम्पल्स. Which are the quadratic equations? Decide whether the following equations are quadratic equations or not. We know that quadratic equation means the degree of the polynomial is 2 is called a quadratic equation, and in quadratic equation there is only one variable. एकच व्हेरिएबल पाहिजे, दिलेल्या इक्वेशनची डिग्री 2 पाहिजे, त्यावेळेला आपण त्याला क्वाड्रॅटिक इक्वेशन्स म्हणतो. क्वाड्रॅटिक इक्वेशनचा जनरल फॉर्म ax square plus b ax square plus bx plus c equal to 0, where a, b, c are real numbers and a is not equal to 0. Also b and c are equal to 0. b आणि c च्या व्हॅल्यू 0 असतील तरी ते क्वाड्रॅटिक इक्वेशन येऊ शकेल, पण a ची किंमत ही 0 नको. Decide whether these are quadratic equations or not. In this equation 3x square minus 5x plus 3 equal to 0. It is a quadratic equation or not? In this equation, हे इक्वेशन क्वाड्रॅटिक इक्वेशन आहे का नाही हे आपल्याला पाहायचे. या इक्वेशन मध्ये एकच व्हेरिएबल आहे का? यस, या इक्वेशन मध्ये एकच व्हेरिएबल आहे x. In this equation x is only variable and maximum index of this equation is 2. याच्यामध्ये एकच व्हेरिएबल आहे आणि मॅक्झिमम इंडेक्स 2 आहे, म्हणून इक्वेशन काय झालं? हेन्स इट इज ए क्वाड्रॅटिक इक्वेशन. देन सेकंड वन. In this equation there is only one variable. Which one is y? Y is only one variable and maximum index of this equation is 2. Hence it is a quadratic equation. Then third one. In this equation there is only one variable. Which one is m? M is only one variable, but the maximum index of this equation is 3. Hence it is not a quadratic equation. Fourth one मध्ये जर पाहिलं तर in first bracket l plus 2, in second bracket l minus 5. आता याच्यावरून जर पाहिलं तर l ची डिग्री 1 दिसते, आपण डायरेक्ट म्हणणार की हे क्वाड्रॅटिक इक्वेशन नाही. पण तसं करायचं नाही, हे पहिल्यांदा सॉल्व करायचं, ह्या फॉर्म मध्ये आणायचं आणि मगच लिहायचं की हे क्वाड्रॅटिक इक्वेशन आहे का नाही ते. आपण हे सॉल्व करूया. l into l square l into 5 minus 5l then plus 2 into l plus 2l
plus 2 into minus 5 minus 10 equal to 0. That is L square minus 5L plus 2L minus 3L minus 10 equal to 0. In this equation there is one variable L and degree of maximum index of this equation is 2. Hence it is a quadratic equation. Practice set 2.1. Question first. Write any two quadratic equations. कोणतेही दोन quadratic equations लिहायचे. This is an open-ended question. Students can write any equations in this form. कोणते equations students तुम्ही लिहू शकता. दोन quadratic equations लिहायचे. Suppose quadratic equation answer number 1 x square plus 10x minus 200 equal to 0. And also second example, any two quadratic equations लिहायचे. That is x square minus 6 equal to 0 is also a quadratic equation. Question second. Decide which of the following are quadratic equations. कोणते quadratic equations आहेत हे आपल्याला डिसाइड करायचे आहे. नंबर 1 x square plus 5x minus 2 equal to 0. इक्वेशन पहिला दिलेले इक्वेशन आहे. इन दिस इक्वेशन या इक्वेशन मध्ये सांगा किती व्हेरिएबल आहेत. एक्सच व्हेरिएबल आहे. x is the only व्हेरिएबल. हे एकच व्हेरिएबल आहे and त्याची मॅक्झिमम इंडेक्स किती आहे. and maximum index of the variable is 2. In this equation x is only the variable and maximum index of the variable is 2. Hence it is a quadratic equation. It is a quadratic equation. Second, y square equal to 5y minus 10. स्टँडर्ड फॉर्म मध्ये आणायचं. पहिल्यांदा ax square plus bx plus c equal to 0. एका साइडला 0 पाहिजे RHS ला, बाकीच्या टर्म इकडे आणूया. Hence y square positive y get negative y, 5y positive 10 get negative 10 get positive 10 equal to 0. Hence in this equation which is a one variable y. Yes, y is y काय is the only variable and maximum index of the variable is 2. Hence it is a quadratic equation. Third, y square plus 1 upon y equal to 2. पहिल्यांदा जे डिनॉमिनेटरला असेल ते सर्व काढून टाकायचं आणि इक्वेशन्स लिहायचं. हेच
y कॅन्सल होण्यासाठी मल्टिप्लाय equation both the sides of the equations by y. Hence y ने मल्टिप्लाय करूया. Hence y into y square plus y into 1 upon y equal to 2 into y. Hence y multiply y square y cube. Y get cancelled plus 1 equal to 2y. Positive 2y get negative. Hence y cube minus 2y plus 1 equal to 0. Hence, now you write in this equation y is only the variable and maximum index of this equation, maximum index of the variable is not 2. Hence, it is not a quadratic equation. Hence, in this equation, y is only variable and maximum index of the variable is not 2, 2 नाही. Hence it is not a quadratic equation. It is not a quadratic equation. Example 4. X plus 1 upon x equal to minus 2. x ने मल्टीप्लाई करूया. मल्टीप्लाई both the sides by x. Hence we get x into x, x square plus x into 1 upon x, x get cancelled plus 1 equal to minus 2x, minus 2x get positive, x square plus 2x plus 1 equal to 0. Hence, in this equation, x is only variable and maximum index of the variable is 2. Hence it is a quadratic equation. ह्या इक्वेशन मध्ये x ने मल्टिप्लाय केल्यानंतर फॉर्म पाहिला काय, वन व्हेरिएबल आहे, डिग्री ऑफ दिस maximum index of this variable is 2. Hence it is a quadratic equation. Example 5. m plus 2 into m minus 5 equal to 0. पहिल्यांदा दोन्ही ब्रॅकेट सॉल्व करून घ्यायचे. Hence m into second bracket plus 2 into second bracket. m into m square, m into 5 minus 5m plus 2 into m, 2m minus 5 into 2 minus 10. Minus 5 plus 2 minus 3 minus 10 equal to 0. Hence equation is m square minus 3m minus 10 equal to 0. In this equation, m is only the variable and maximum index of the variable is 2. Hence it is a quadratic equation. ह्या इक्वेशन मध्ये m हे एकच व्हेरिएबल आहे आणि मॅक्झिमम इंडेक्स 2 आहे, म्हणून हे काय आहे, क्वाड्रॅटिक इक्वेशन. 6. m cube plus 3m square minus 2 equal to 3m cube. Positive m cube get negative m cube minus 3m cube
plus 3m square minus 2 equal to 0. m cube minus 3m cube equal to minus 2m cube plus 3m square minus 2 equal to 0. In this equation, which is a one variable? Yes, m is a only one variable and maximum index of the variable is 3, that is not 2. Hence it is not a quadratic equation. Question 3. Write the following equations in the form of ax square plus bx plus c equal to 0. Then write the values of a, b, c for each equation. Number 1. 2y equal to 10 minus y square. पहिल्यांदा हे कन्वर्ट करायचं. Hence negative y square get positive, y square plus 2y positive take get negative take equal to 0. आता हे इक्वेशन कंपेअर करायचं स्टँडर्ड फॉर्म. हेन्स comparing this equation with ax square plus bx plus c equal to 0. हे आलेलं इक्वेशन ह्या स्टँडर्ड फॉर्मलाच कंपेअर करायचं, नंतरच एबीसीच्या व्हॅल्यू लिहायच्या. इक्वेशन्समध्ये हे जर ax स्क्वेअर प्लस bx प्लस c ला कंपेअर केलं, y स्क्वेअरचा कोइफिशियंट म्हणजे a ची किंमत, हेन्स वी गेट a इक्वल टू 1. देन yचा कोइफिशियंट या ठिकाणी b असणार, पॉझिटिव्ह निगेटिव्ह जी व्हॅल्यू दिली असेल साइन त्याच्यावरून, b इक्वल टू प्लस 2 and c equal to constant term, hence c equal to minus 10. Number 2, x minus 1 bracket square equal to 2x plus 3. हे पहिल्यांदा कन्वर्ट करायचं. फॉर्म्युला कोणता येणार इथं? a minus b bracket square, a minus b bracket square equal to a square minus 2ab plus b square. यावरून ही व्हॅल्यू आपल्याला लिहायची. x minus 1 bracket square equal to x square minus 2x plus 1, positive 2x get negative 2x, positive 3 get negative 3 equal to 0. Hence x square minus 2x minus 2x minus 4x plus 1 minus 3 minus 2 equal to 0. Then comparing this equation with ax square plus bx plus c equal to 0, hence we get the values of a, b, c. A equal to 1, b equal to minus 4 and c equal to minus 2. Example 3. x square plus 5x equal to minus in bracket 3 minus x. ब्रॅकेटच्या बाहेर मायनस चिन्ह आहे, संख्यांची चिन्ह बदलतील. हेन्स x square plus 5x equal to positive 3 get negative 3, negative x get positive x, साइड चेंज होईल. हेन्स x square plus 5x minus 3 get plus 3 plus x get minus x equal to 0. That is x square 5x minus x plus 4x plus 3 equal to 0. Then comparing this equation with ax square plus bx plus c equal to 0, then we get the values of a, b, c equal to a equal to coefficient of the x square, that is 1, b equal to coefficient of x, that is 4, and c equal to constant term, c equal to 3.
Example 4, 3m square equal to 2m square minus 9. 2m square positive get negative, negative get positive. 3m square minus 2m square plus 9 equal to 0. 3m square minus 2m square, m square plus 9 equal to 0. हे कंपेअर करायचं आहे ax स्क्वेअर प्लस bx प्लस c. मग याच्यामध्ये मिडल टर्म bx नाही, मग ती आपल्याला घ्यावी लागली. तर m स्क्वेअर मिडल टर्म नाही म्हणून ती 0m म्हणून घ्यायची. 0m प्लस 9 इक्वल टू 0. कंपेअरिंग this equation with ax square plus bx plus c equal to 0. Hence the values of a, b, c are a equal to coefficient of m square 1, b equal to coefficient of m 0 and c equal to 9. Example 5, p into 3 plus 6p equal to minus 5. p ने मल्टीप्लाय करूया. p into 3 is 3p. p into 6 plus 6p square negative positive 5p 5 equal to 0. That is 6p square plus 3p plus 5 equal to 0. And comparing this equation with ax square plus bx plus c equal to 0. Hence we get a equal to coefficient of p square 6, b equal to 3 and c equal to 5. Example 6, x square minus 9 equal to 13. That is x square minus 9 positive 13 get negative 13 equal to 0. Hence x square minus 22 equal to 0. परत मिडल टर्म आहे याच्यामध्ये म्हणून हे इक्वेशन कसं येणार. x square plus 0x minus 22 equal to 0. Hence comparing this equation with ax square plus bx plus c equal to 0, we get the values of a, b, c are a equal to 1, b equal to 0 and c equal to minus 22.